Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar ziyán niki news eriya yián de asé bicí important news. Tóile Gambiyar torfóttu ekkán case file goijjé USA federal court or mazé. Tóile Amerikar ekkán court or mazé ziyán case kúille, case aijja de asé, case file goijjé, híyan kiyólla goijjé de yián 5 June or mazé goijjé. Kiyólla goijjé de yián hoódde óile, yián Bormar Min Aung Hlaing óite cúru gorí zetukkún niki Rohingya koumoré genocide goijjé de military general oddo Homu Boji ar endilla zetará Rohingya koumoré genocide goríbolla Facebook or zoriya, Facebook page or zoriya campaign goríyore tará de asé goijjíl de hínor report ore Facebook company torfóttu Facebook account or zoriya sóiyi detail information de asé collection goríbolla. Kiyólla de Gambiyar de asé Justice Ministry ttu ze case án niki Amerikar federal court or mazé goijjé yián de asé ítara Gambia plan to use it to the demonstrate proof of the genocidal intents in the Rohingya genocide case pending at the International Court of Justice in Hague. Tóile ehón Gambiyattu ze niki report pec gorá forer, tóile taráttu full endilla sóiyi sabut ókkol zorurot óiye. Tóile ehón Bormar military ókkole Rohingya koumoré genocide goríbar cómot tará Facebook or mazé yó lekaleki goijjíl de asé. Endilla Facebook or mazé de asé zoriya tará de asé information ókkol felail de asé. Tóile iín ó sabut, tóile sabut iín bicí important. Tóile Facebook company zettór mazé Amerikar mazé asé, tóile Bormar military ókkole Facebook use goijjíl, iínor zoriya campaign goijjíl, iínor zoriya de asé Rohingya koumor uore genocide ói. Tóile genocide óiye de iínor de asé zettór mazé ICJ mazé sabut diya forer. Tóile ehón ICJ mazé sabut zettór mazé lager. Tóile ehón sabut de asé Gambiyar torfóttu tuwa forer hísafe Amerikar ekkán court or mazé ekkán case file goríyore Facebook company lla, Facebook or detail information loiyore data collection gorí ítara ki ki lekkíl, ki ki no lekkíl, iínore maigge, iín sóiyi report de asé aníbolla buli Facebook de asé company r zoriya iínore loiyore tará de asé ICJ mazé tuli faribólla Gambiyaye tóile ekkán case kúli diyé, case yíanor mazé full de asé tarár nam ókkol aiccé. Tóile honnúa honnúa de asé, tóile ziyán niki information de asé maigge eriya, yíanor mazé tará de asé PDF file 31 fistá, mane 31 fistár press statement ziyánor mazé document ókkol pec goríbolla buli tará de asé form ókkol banaiyé, form ókkol banaiyé, iín de asé hondilla gorí hon system loiyore iín information de asé collection gorá foribó Facebook ot account ottu iínore fura de asé detail hoi deháiye. Tóile Gambiyar de asé Attorney General de asé Ayesha S Hussain ziba asé, íbar torfóttu de asé sign goríyore statement yíanore de asé case file goijjé the Federal Court of the USA, United States, Washington DC mazé. Tóile ei hísafe Facebook company ttu, Facebook or de asé ze niki operator ókkol asé, tarár torfóttu full information collection gorí, data collection gorí, de asé Facebook or account ókkol zetará age use goittó Bormar military ókkole, iínore Maung Maung Su baade de asé zetukkún niki tokriban 17 zon foijjonto, Min Aung Hlaing óite cúru gorí 17 zon foijjonto, ancto zon, ancto zon, 16 zon, 17 zon, 17 zon foijjonto Bormar military r bomu boji ókkolor, tóile ítarar, tóile zettór mazé Bormar government e, Bormar military ókkole de asé Facebook ókkol use goríyore 2016, 17, 18, 19 de asé hate campaign ókkol goríyore Rohingya koumor uore genocide goríbolla asán rastare basi loil. Tóile iínor sóiyi information de asé collection goríyore sóiyi report de asé dibolla Amerikar federal court or mazé tóile case kúliyore, tóile Facebook company r Facebook operator ókkolottu account haçi félaiye, abbar noya salu gorí diyé. Tóile iínottu information loiyore sóiyi hondilla gorí Rohingya koumor uore zulum goijjíl de, hondilla campaign ókkol goijjíl de, iínore sóiyi sabut de asé America court ottu Facebook company re aníyore adalotot tuli sóiyi sabut aní diya foribó, yíanolla buli Gambiyar torfóttu tará de asé full de asé case kúli diyé. Tóile ehónor time ot arekkán onorare de asé information hoi di. Tóile Bormar Min Aung Hlaing or Facebook account ot de, ar de asé Twitter account de asé, Amerikar de asé Amerikar Facebook kompanir ofisor mazé zaiyóre añárar burukor president Maung Tun Khin or zoriya bon gorí di. Tóile ehónor thaimor mazé kessú kessú Bormar dase military ókkol oinno system loiyóre, oinno oinno ID banai loiyóre tará dase Facebook ore use gorér. Tóile tará e dase international law re no maner, tarár dase Facebook page ore cancel gorónor baade yó tará dase endilla Facebook ókkol use gorér de e dase sóiyi, añárattu dase document ókkol asé, evidence ókkol asé. Tóile Facebook company ye zodi Bormare Facebook diyóre Rohingya koumor uore genocide gorér de óile añára dase fully Facebook company lla case kúliyóre Facebook company ttu dase ziín niki Rohingya koumor uore zulum goijjé de, zedún niki luksani goijjé, mal edda zanor, iínor dase juwabdehi edda, iínor khotipuron dase Facebook company ttu diya foribó, ar Facebook company ttu yián hámaka gorá foribó. Facebook company ye Bormare Facebook di Rohingya koumor uore genocide gorai de yiánor zimmadari yó Facebook company ttu luwa foribó, yián dase clear hotá. Yiánolla buli fully dase Rohingyar activist o ham gorér, endilla Gambia Justice Ministry ttu yó dase Attorney General o ham gorí zar. Incállah, yián dase hámaka ekkán kamiyabi ekkán rasta. Tóile hámaka yián case or mazé kúille, tóile case or mazé adalotot uçíyóre ítarattú juwabdehi gorá foribó. Aijjar ziyán niki foila cúrur mazé news eriya. Tóile yián news óiye de, Rohingya ókkol Malaysia mazé foóñiccé goi 269 zon Rohingya. By boat, boat ot gorí. Tóile Langkawi mazé foóñiccé goi, Malaysia ye tuli loiyé, tuli loiyóre detention center or mazé, quarantine or mazé raikké. Tóile Malaysiar ministry ttu hoódde ki buli hoilé, ítarare wapes diya zaibo hoçé Bangladecót. Tóile Rohingya iín wapes Bangladecót diya zaibo en hoódde. Bormat diya zaibo yián no hoó. Tóile zettót mazé en hoiyé Ismail Sabri ziba ministry asé, ítara dase wasimattu hoódde ki buli hoilé, hoódde añára manúic iínoré Bangladecót diyum, Bangladecór mazé foreign ministry ttu hotá hoiyóre, tóile yiánor juafor mazé Bangladecór reporter ókkole zettót mazé Bangladecór foreign ministry ttu sual goijjé, foreign ministry r mazé asé de Doctor A K Abdul Mumin ottu sual goijjé, tóile A K Abdul Mumin e direct ki hoiyé, tóile Malaysia ye ze manúic añárar decót dibo hoór, iínoré añára no loi no faijjum. Iín tóile Malaysia ye Bormar ekka no hoór. Iín Bormar ekka no hoór, loibolla Bangladecór ekka hoór. Bangladece loi fare Rohingya loi de háiye hoóde, 1 million ottún aró bec manúic añárar decót añára shelter di raikké. Tóile Al Jazeera ttu ziyán niki news or mazé hoór, Bangladece hoódde ki buli hoilé ítara ki hoiyé, will not take back nearly 300 Rohingya. Tóile Langkawi Island or mazé ze manúic ín lot faiyé ínoré, tóile Malaysiar ministry ttu hoódde ki buli hoilé, hoódde añára refugee convention or mazé añára sign no gorí, añára refugee no raikkúm, refugee añára no gosiyum, refugee. Tóile añí uáno clear gorí hoói di, Rohingya refugee ókkole zulumor zoriya tara decóttu neeli Malaysiar uddecce zadde. Tóile Bangladece to refugee convention or mazé sign no goré. Tóile Bangladece zodi humanity dahái faijje de óile, 1 million ottún aró bec Rohingya koumore zaga di faijje de óile, tóile Malaysia ye lak 2 lak manúicore kella hosting gorí no farer. Tóile Malaysia ye zodi humanity dahádde óile, insaniyoti dahádde óile, tara lak 2 lak manúicore kella zaga di no farer. Tóile Malaysia musolman dec ói, tara kella dahái no farer. Tóile añárar torfóttu request óilde, Malaysia ye manúic giyé de ínoré decór mazé rakón, tarare temporary shelter di don. Ar Malaysiar torfóttu arekkán hotá ki hoiyé buli hoilé, tóile ziín niki eçé manúic asé, itarare foijjonto third country r mazé refugee asylum seeker or zoriya third country r mazé resettlement goríbolla. Malaysiar mazé honó Rohingya raká no zaibo en hoiyé. Tóile hísafe Malaysiar decót asé de ínoré honókkan oinno mikká resettle gorí don, honikka foóñson, ki USA buli hoó, Canada buli hoó, New Zealand buli hoó, endilla European ot, endilla rasta tuwai don, ar noóile, ar ziín niki ehón noiya hálot aiccé, tarare Malaysiar zobinot mazé tarare no rakón ba wapes Bangladecót foóñson. Tóile Bangladecór mazé foóñsaibar yián to Malaysiar zimma no. Bangladecóttu giyé de yián confirm no. Bangladeci koum no iín, iín Rohingya koum. Tóile Rohingya óile Bormar mazé diya foitto de ba. Tóile Malaysiar mazé ze manúic iín foóñiccé goi, iín beci hóraf hálot loi foóñiccé de manúic. Tóile manúic iínoré wapes diya no zaibo. HRW, Human Rights Watch or torfóttu yiánoré dase tara press statement nelai Malaysiar government ore pressurize goríbolla, pressure dibolla buli tara dase press statement nelaiyóre hoódde ki, tóile manúic iínoré wapes diya no zaibo, manúic iín Malaysiat foóñiccé goi, tóile tara fana tuaito aiccé, tarare fana diya zaibo, tarare UNHCR ottu tarare recognize gora foribo, ar tarare accept gori luwa foribo, tarare abbar moutor fottot theli di no faribo. Tóile iyanore confirm gori hoi de háiye. Ze tara niki ehónor time or maze Malaysiar government or torfottu, Malaysiar ministry ttu, public ottu Rohingya koumor uore noforot, noforot odda dase hingsar ze uggwá campaign gorer, tóile ibare joldi tu joldi dase bon goribolla. Ar Rohingya koum dase mozlum koum hisafe, Rohingya koum dase fana loibolla giye de manúic hisafe, tarare fana dibolla buli dase HRW ttu full statement nelaiyore iyanore dase clear gori hoi de háiye. Tóile ehón manúic ze halot loi óibo, foóñice goi, iba fanat óite giye de, iba zendilla zaibo zouk, iba human trafficker e zodi loi zadde óileyo, dec iyanot foóñice de ottór maze, tóile iba second country to third country ma foóñice goi, tóile second country foóñice goi, ibare dase fana don, insaniyot hisafe humanity r uore dase, ibare insaniyotor uore fana don, iyan ekkán dase dec iyanor government odda ar international community r ekkán zimmadari, tóile zimmadarire adai goron. Tóile Malaysiar government e hoódde ki buli hoile, añára UN dase Refugee Convention or maze sign no gori, añára refugee no loiyum. Tóile Bangladece zodi refugee accept gori fare de óile, Bangladece yó Refugee Convention or maze sign no gore. Tara million million Rohingyare zodi zaga de de óile, tóile Rohingya refugee Malaysia ekla zaga di no faitto. Tóile añára request gorir, añára Rohingya Right Team Organization or torfottu fully dase añára iyanore, Malaysiar government ore añára dase request gorir ze Rohingya foóñice tarare fana dibolla, tarare zodi wapes diya forer hoile Bormar maze dibolla, Bormar government loiyore dase tarar ze demand okkol ase, dabi okkol ase, in loiyore tarare ere foóñsaibolla. Ar dase añára Rohingya Right Team Organization ottu uano appeal gorir de ki buli hoile, temporarily shelter diyore rakibolla, ar zetún foijjonto Rohingya koumor ekkán good solution ói no aiye, etún foijjonto Malaysiar zobinor maze Rohingya koumor dase shelter faibolla, ar dase insaniyot hisafe dase zaga faibolla, ar Malaysiar government e hosting goribolla. Tarare zin niki suzug subida okkol diya fore, facility, tarar zin niki right okkol ase, zin niki refugee hisafe fa fore, in faiyore, e decot takiyore, intu wapes Borma sohi salamotor sate ba ijjote zai fare de dur Malaysia gori dibolla.